Jadi, ringkah-ringkah mantong, sebagaimana yang tercatat, yang paling penting itu adalah tentang masalah amil zakat, lazim zakat dan hukum nyata zakat. Ya. Jadi, syarat-syarat peujeuet zakat nyang mungkin ka tateupeue, nyoe bak padé nyang na bak geutanyoe mungkin 6 juta, nyang ka wajéb tapeuteubiet zakeuet. Óh lheueh nyan, ureuëng-ureuëng nyang wajéb, nyang hak teubiet zakeuet, nyoe na padé droe nyang teurimong zakeuet, dan zakeuet tasalur jih jeuet meulalui langsong tapeugah keudroe, jeuet meulalui imam dalam hal nyoe pemerintah. Cuma pemerintah dalam gampông nyang diserahkan kepada imum meunasah. Mungkin imum meunasah nyan adalah sebagai pemerintah dia. Lantaran gobnyan ka geulantik untuk memelihara ataupun menjaga, mengurus urusan harta agama nyang na di gampông masing-masing, yaitu teungku imum, imum meunasah. Jadi, jeuet teungku imum meunasah nyan adalah sebagai pemerintah saja. Kalau hana troh geujak presiden keunoe, hana troh geujak menteri agama keunoe, Kanwil agama pih hana, Depag agama pih hana, Wakil pih hana, jadi mandum beupajangan tangan meunyoe adalah bak imum meunasah. Maka imum meunasah dalam hal nyoe bertindak sebagai pemerintah. Maka inoe dijelaskan laju. Hana geutanyoe. Hana geutanyoe. Terang, penting terang. Maka dalam hal nyoe bila tabagi keudua zakeuet, sebenarnya meunyoe harta zakeuet lagèe padé, nyoe adalah geuyue jok bak pemerintah dan geuyue peuteubiet deungon cara peuteuntèe beutang-tang supaya tanyoe bèk tatumaroh hana tapeugah. Jadi, geuyue padé nyang gèt nyang afdal taserahkan bak pemerintah nyoe bak imum. Bila tabagi keudua bacut-bacut nyan hana peue. Tapi bak teungku imum beuna. Keu masalah bagi keudè nyang mungkin jeuet dan bagi keudua mandum. Hana masalah. Cuma jadi, yang pertama zakeuet, yang kedua zakeuet fitrah, wajib bagi keudua mandum. Nyoe adalah meunyoe tabagi keudua tu, begitu ka troh harta u rumoh, nyang wajéb tanyoe peuteubiet, meunyoe 6 jeuem nyang wajéb peuteubiet. Zakeuet fitrah. Zakeuet padé, ataupun zakeuet leumo, ataupun zakeuet kaméng. Meunyoe zakeuet leumo ka troh thon, zakeuet kaméng ka troh thon, dan ka na harta bak jaroe, nyan wajéb tajok. Geutanyoe tajok ureuëng nyang beurhak teurimong. Ureuëng beurhak teurimong adalah ureuëng nyang geuyue jok zakeuet keu ureuëng nyan saboh. Dua, ureuëng nyang urôh zakeuet lé ureuëng nyan, yaitu soe? Ureuëng nyang geulantik lé Teungku Imum sibagai amil. Ataupun nyang hana geulantik ka keudroe lé Teungku Imum. Nyang hana geulantik ureuëng nyang jok, nyang peureulée nyang amil zakeuet, ka keudroe jok bak amil zakeuet. Nyang keunan tajok. Jadi, nyan wajéb deungon cara segera. Segera jih mana? Wajéb satu, tapi nyoe bu laju. Nyan leubeh banyak laju. Berarti laju bèk tajok zakeuet nyoe. Nyoe ka troh harta u rumoh. Ya, bèk kupreh deungon, bèk kupreh deungon, gadôh wajéb tabayeue. Dan nyan beurasa. Nyoe hana beutôi. Ini keempat, nyang mana ilèe ka tajok zakeuet. Meunyoe tabagi keudroe, meunyoe tabagi keudroe, ataupun tajok keu Teungku Imum, hana tabagi keudroe, wajéb jok laju keu Teungku Imum. Meunan cit Teungku Imum watèe ka beukumpol zakat. Meunyoe kira zakat zakeuet nyan jih geupeuteun, ha? Dan hana mungken geubagi lantaran mi, nyoe peuteun. Tapi meunyoe apabila zakeuet nyan cepat brôk, meunyoe geupeuteun keu brôk, nyoe payah bagi laju ubé-ubé nyang teurimong. Ubé-ubé nyang teurimong bagi laju. Nyang pokok jih zakeuet nyan bèk brôk. Meunyoe apabila geukupah, payah geuusahakan. Gadai. Nyoe hana gadai bagi laju. Nyoe urusan tugaih Teungku Imum. Keempat, cuma kita tahu terbagi. Yang pertama ilèe fakir, yang kedua miskin. Fakir, miskin. Nyang keulhèe amil. Nyang keupeuet mualaf. Nyang keulimong ureueng mutang. Nyang keunam lamiet tuboh droe. Nyang keutujoh, ureuëng jak meuranto. Nyang keulapan, ureuëng prang. Muprang, muprang agama, lagée prang Israel nyoe. Ka muprang pun nanggroe, nyang prang pun nanggroe jeuet keu. Ka paling lapan boh, lapan boh sinan. Cuman meunyoe Teungku Imum geubagi keudroe hana geulantik amé. Nyoe hana payah amé dan hana dibagi amé. Meunyoe Teungku Imum bagi cok, Teungku Imum geucok bak gaji. Nyoe hana gaji geucok bak peuralatan atau umum laén. Nyang gaji cok bak takue. Teungku Imum hana hak bak takue. Lantaran Teungku Imum geutugaskan lé pemerintah untuk jaga harta umum, termasuk harta takue, termasuk boh bu meunasah, termasuk aneuk meunasah, harta wakaf-wakaf meunasah, nyoe keuneuk jaga. Jadi, leubeh luwah tugaih Teungku Imum daripada takue. Sedangkan nyang keuneuk amé adalah tugaih nyang bekerja bak takue mantong. Maka hana hak amé bak Teungku Imum. Tapi Teungku Imum hana hak amé. Hak fakir, nyoe fakir dah. Hak miskin, nyoe banyak miskin dah. Ya, amé hana keu Teungku Imum. Kita amé ureuëng nyang lantik dari Teungku Imum. Ya. Kemudian, nyang pertama, geukalon ureuëng fakir. Nyang keudua, kalon ureuëng miskin. Hana jeuet peugabong ureuëng miskin ngon ureuëng fakir. Maka masalah nyoe ka geuseuôt lam Al-Quran nyang lhée, ureuëng fakir bri zakeuet, ureuëng miskin bri zakeuet. Dalam fakir miskin nyoe ka geuseuôt mandua wajéb meupuléh. Kecuali bila meukawen lé droe keu fakir mantong ataupun keu miskin mantong, nyan jeuet barangkali. Jeuet gabong. Tapi makin lôn keu meuseudeukah 10 droe ureuëng miskin. Nyan jeuet jijok keu ureuëng fakir mandum, jeuet jijok keu ureuëng miskin mandum. Jeuet jijok ladôm keu ureuëng fakir, jeuet jijok ladôm keu ureuëng miskin. Dalam bahasa Arab istilah antara fakir dan miskin, idza ijtama'a iftaraqa, wa idza iftaraqa ijtama'a. Apabila disebut bertempat, nyan artinya beda hukum, iftaraqa, berpisah hukum. Apabila hukum lhée, tapi geuteupeue sifat mantong, fakir mantong, miskin mantong, ijtama'a, nyan hukum jih meusaboh. Jadi, watée geuseuôt mandua, hukum jih meucleh-meucleh, watée geuseuôt salah saboh, hukum jih meusapat. Berarti nyang keudua meunoe. Meunyoe geujok keupada ureuëng fakir dan ureuëng miskin, berarti ureuëng miskin saboh rombongan, ureuëng miskin saboh rombongan. Laén-laén. Nyang ka kheun ijtama'a, geupeugah lam Quran ijtama'a meusapat. Tapi meunyoe geupeucleh bak seubot, malam ini geuseuôt fakir mantong gitu. Bahwa laén miskin mantong, tapi makin lom, lôn bi seudeukah péng 1000 sapo keu 10 droe miskin. Nyan ijtama'a hukum. Bila ijtama'a hukum, jeuet jok keu fakir, miskin nyan ijtama'a fakir. Hana jok keu miskin, fakir mana utang jih. Abang dapat hukum, fakir miskin apa hukum? Meunan cit, hana meutilon, lôn bi 10.000 sapo keu 10 droe fakir gitu. Nyan jijok keu miskin. Nyan makna idza iftaraqa ijtama'a. Maka, tugaih Teungku Imum bunoe keu meusapat ureuëng fakir dan ureuëng miskin. Dan ureuëng fakir. Ureuëng fakir nyang harta gobnyan selain teumpat geuduek dan selain lamiet, nyang lamiet nyang geupeureulée ataupun kendaraan nyang layak bagi gobnyan, rumoh nyang layak bagi gobnyan, dan atra nyang laén-laén nyang khusus pakaian, nyang keubutuhan gobnyan layak, nyang leubeh daripada nyan na lampôh, na tanoh blang. Bila tanoh blang nyan sép keupada ureuëng udeb, gobnyan nyang kaya. Ataupun han sép ureuëng udeb, nyoe keu dua. Na sideh keubutuhan. Dalam arti, meunyoe keubutuhan gobnyan sijuta, 10.000 siuroe. Meunyoe tabagi nyan harta nyan, 50.000 siuroe, han. Nyan geukheun ureuëng nyoe meurumpok deungon 40.000 siuroe. Nyan tabagi juta lima ratus nyan. Ataupun hasil lada nyan lagée na toko. Sewa toko nyan jih mandum, tacok sewa toko. Mandum siuroe meurumpok 30.000 ataupun 40.000. Han sép 100.000. Berarti han sép siteungoh daripada keubutuhan nyan fakir. Nyang siteungoh daripada keubutuhan fakir tu Ha, nyan meupat fakir beda fakir miskin. Meunyoe fakir, hana troh siteungoh dari keubutuhan nyang harta. Untuk geupajoh keu udeb. Meunyoe ureuëng ka troh mualem kiban, untuk geupajoh keu sidroe, keu sidroe. Nyang keuchik meunyoe droe ka na umu 63 thon, 65 thôn watèe, kaum Mukhalif, kan? Ataupun 62 thôn watèe. 62 thôn. Nyoe meunyoe na harta nyang geupeugah, dia beutôi-beutôi nyang lôn ka kaya. Hana kheun na baki, hana kheun na baki. Hana kheun na baki, hana kheun na miskin. Maka, droe nyang keupeue, kata-kata. Ibu-ibu kadang hana geuteupeue, kadang tanyoe bèk-bèk yakin, hana geuteupeue na harta tanyoe. Bak péng hana geuteupeue dak rugi tu. Di ka hana geuteupeue ibu-ibu. Jadi hana jak ibu-ibu mantong teurimong, tanyoe, pasti mantong. Geutanyoe nyang jaga droe maséng-maséng. Lôn umu misi ka 50 thôn. Nyoe, 13 thôn teuk umu Khalid. Na péng lôn, mana jih na péng, ataupun na harta, na lampôh, 50 nyan leubeh sép 70. Nyan, cocok lé fakir dan aneuk miskin. Pakon, sebab lôn ka kaya. Bèk mikir lôn, lôn kaya beuna moto. Nyan beuna moto, beuraya rumoh. Lôn meukawen na peuet boh kan, mungkin beuna ureueng kaya kan. Jadi ureueng kaya adalah ureueng nyang sép jeuet tajok untuk umu Khalid nyang kaya lam bab nyoe. Kadang-kadang na moto 20 boh nyang mandum, péng-péng mantong teupat, teupat dah, tapi dia gerak. Nyan mana fakir, hana trok siteungoh kebutuhan per hari hana trok siteungoh. Geujangka 'oh umu Khalid. Nyang ka lewat umu Khalid, 'oh sithon keu sithon. Deuh sithon keu sithon. Ya, berarti bila tu lagèe nyan cit, bila tu lagèe nyan cit. Nyoe masalah lain kalau kaya tu. Ka jeulaih. Kemudian, ureueng amel. Ureueng amel lhèe boh cara. Geulantik amel lé Teungku Imum. Nyang peurtama, Teungku Imum hana geulantik amel, tapi geupeubah jih. Bupah meukat beuet. Akad ijarah, geupeugah akad tu, bupah. Geupeubah cok padé, geupeubah kat padé, geupeubah intat deh, per orang, per buku, per perbuatan, per kerja. Nyoe droe cok padé sideh, padé upah. Angkat jalan. Nyoe meunyoe nyang geupeubah nyoe, buet nyang hana disyaratkan amanah, nyang kot utang. Ataupun cicém timang. Nanti tuléh cicém. Tuléh timang kan ka teumasok disyaratkan amanah. Angkot, rayueng, apa lagi? Gulam, cok oto, cok berat, cok bak, apa. Nyoe jih kafé. Jih kafé buka. Tapi nyang ka disyaratkan beuna amanah. Ha. Dan jih kafé. Jih kafé. Kalau dia kan takut. Walau geucok tadi zakeuet, tapi nyan nyang mau upah. Nyang geukheun walau geucok bak zakeuet, nyang nyan geukheun upah. Tapi dengan syarat akan upah, nyan upah droe nyang cok padé. Mak dina jih upah. Jih geupeubah lé Teungku Imum, ataupun lé Teungku Imum Ahmed. Jih geupeubah lé gobnyan, nyoe saban deungon upah ureueng mat péng, péng gaya, ureueng mat péng, péng gasa lé. Jih upah atra umum deungon ongkoh pasaran. Meunyoe hana ureueng tem tueng preh. Meunyoe hana ureueng tem tueng upah diyueb hareuga pasaran. Keempat. Pasaran meunyoe 'oh nan tacok padé keunoe adalah 100 ribèe. Na ureueng tem 90 ribèe, nyan hana upah ureueng 100 ribèe. Nyoe keuh nyang tamong bab tender keunoe bak negara. Nyang bab tender bak negara nyoe kadang-kadang nyoe ucap hukum Islam. Nyoe beutôi-beutôi jalankan bah. Sabab hana jeuet peuteubiet péng negara, kecuali deungon hareuga nyang paleng murah lagèe. Dan hana jeuet tapeugah hareuga negara, kecuali bagi ureueng nyang paleng hai geuh. Nyang keempat. Jadi, meunyoe peutender jak ureueng upah amé zakeuet, adalah jeuet deungon hareuga pasaran, bila keunan ureueng tem diyueb hareuga pasaran. Ka saboh, man bak geucok péng, jeuet geucok péng bak samu lamé, jeuet geucok péng bak hareuga rasa. Bak kaum untuk upah nyan. Dan ureueng nyang teuh upah nyan jicok zakeuet lam beutôi gaséh upah. Na buku. Nyang keumudian nyang geupeugah amé jicok bak fakir, amé nyang lagèe nyan bukon amé untuk upah. Sabab meukaphé jeuet. Hak ka zakeuet nyan. Meusaé jeuet, buat nyan kon dah. Ka zakeuet. Jadi, meunyoe meusaé-saé di teunoe lam gampông nyoe, Leubeh peurintah jangan kongkong pandai bukan, nggak suka-suka duit, macam catatan, tapi itu kongkong mereka. Hana jok lé. Wai lé mah jijok lé. Nyan kan talak keunoe, nyan. Dua orang. Nyoe upah nyang lagèe nyan, upah nyang ka akad sejarah nyan, lheueh uroe mulai ka Nabi. Ya, keempat. Nyang kedua, dua dalam akad amil. Yang pertama, akad amil dengan akad ongkoh, akad ongkoh, ijarah. Kalau bahasa ijarah, dia punya upah, bukan akad upah ju nyang geucok jih daripada harta zakeuet, apa? Ataupun akad upah nyang geucok jih daripada harta Baitul Mal. Ka boh. Nyang keulhèe amil nyang ka biasa geupeugah kita. Amil nyang geupeugah. Nyang geupeubuet biasa. Jadi, ibu lantik aju amil bak ureueng. Tukang jak daftar ureueng nyang wajéb zakeuet. Daftar ureueng nyang wajéb zakeuet, daftar ureueng nyang zakeuet keu sa'i. Ureueng nyang jak cok bak ureueng nyang wajéb. Meunyoe ureueng bagi, ureueng peugah, ureueng ék cicém, ureueng angkot, ureueng sama. Boh bagi-bagi droe tukang nyoe, droe tukang nyoe, hana jeuet gitu droe nyoe, nanti kamé zakat. Hana jih ulôn latih kamé nyoe untuk amé zakat, nyoe droe nyang nanti. Boh latih kecil, tapi dia imum. Nyoe biasa dia imum, bukan imum. Nyang hak urusan ramé dah. Ha. Imum nanti kecil tu ya. Tak nanti imum kecil. Leupah lé di zaman tu. Ikot nyan nyang ganti nyang imum, nyoe di keluarga nyoe, kali nyoe nyang dekat. Nyan kerja gobnyan selama proses untuk konstitusi zakat adalah geukira aturan miskin. Itu diberi, kalau diberi, diberi biasa aturan miskin gitu. Nyoe nyang kerja. Ya, sibuleuen 1 juta, ataupun sibuleuen 2 juta. Ya. Meunyoe kerja terus-menerus, man meunyoe kerja lagèe nyan sigaga, laén cerita. Dinan lé zakeuet lam gampông nyoe. Dinan ureueng teurimong zakeuet. Dinan ureueng nyang peuteubi zakeuet. Geupat lam tacok nyoe jih lam saban tu. Meunyoe taupah ureueng nyoe padub biôh. Nyang keu nyan ujrah misé. Nyang keu dinan geujok keu ureueng nyang amé nyang ganti. Hanjeuet leubeh, hanjeuet leubeh. Cuma hana tanda. Ya, hana tanda. Jadi jijok aju langsung di ujrah misé. Sebab apa? Sebab hana peugah ijarah. Kalau nanti geujok kamé, dengan sendiri jih keu ujrah misé laju gobnyan. Itu yang nanti di imum, ya, berlaku ujrah misé. Jadi nanti keu imum ureueng keureuja hana payah ada, hana payah ada. Meunyoe tapeugah peuet orang ataupun tapeugah zakat ijarah, nyan nyang payah mita nyang paling murah. Meunyoe nyoe hana cocok, tapi dia tunjuk keu ureueng nyan dari saham amé. Kemudian bila ujrah misé gobnyan leubeh dari saham amé, dari bahagian amé, ongkoh gobnyan sapoh tumpok bahagian, inoe lam gampông tanyoe nyang na ureueng miskin, ureueng fakir, amé. Dan geutumpok seutôp dari ataupun seutôp naleh, seutôp inca, sapoh tumpok. Seutôp inca sapoh tumpok. Ha, nyang habéh cuma 2 gunca. Nyang 8 gunca pih, nyoe geukeumbalikan kepada sederhana, itu kepada fakir dan miskin. Nyang leubeh. Meunyoe han trép, ya, meunyoe han trép, jih cok bapak. Jih cok bapak Baitul Mal, meunyoe kira luwah bak fakir, bak fakir jih. Tapi meunyoe leubeh niet keu ureueng gasien, juga cok bak Baitul Mal bak nyoe. Nyoe han trép, peusép dengan Baitul Mal. Apa sayang keu ureueng gasien, kenapa cok bak ureueng gasien? Tapi jaga nyang penting. Nyoe hak meunyoe ka teuntèe le peue ka le kon. Nyoe le padé le kon. Jadi jareung nyang teuntèe. Kabah. Nyang kabah amé. Amé lagèe lôn peugah bunoe, hanjeuet kadi. Hanjeuet pemerintah. Hanjeuet cok hak amé kadi pemerintah. Nyang kadi. Nyang ka masalah amé. Nyang keudua, mualaf nyang keu mualaf, meunyoe troh di mualaf keunoe. Ha? Ha, meunyoe troh mualaf, mualaf keunoe. Mantong ka jidakeuet, nyan nyang teumpat jijok. Amé dikit nyoe. Nah, cuma meunyoe na jih watèe wajéb. Watèe kreueh boh padé na awak lam meusinan. Nyan memang hak jih. Takheun nyan. Hak jih takheun nyan. Jadi meunyoe ka ijak, nyan si. Agak tu. Nyoe woe lom bak watèe padé, nyan memang hak jih. Wajéb tapi ka awak lam bina mandum jih. Jadi meunyoe ramé, ka ramé. Betul-betul ni. Keempat. Ha. Dan yang wadah. Cuman, sabab inoe teuka pajak geumiliki, pajak geumiliki ata nyan. Zakeuet lé mustahik. Dimiliki zakeuet lé mustahik, bila dalam tiep-tiep seunéh teurasa nyan watèe kreueh boh padé kan. Nyang keuh ka ilôn meunyoe na lam gampông nyan mualaf watèe kreueh boh padé, nyan seunéh mualaf sika milék jih. Nyan sidroe. Atau dua. Atau lhèe. Meunyoe leubeh daripada lhèe, baru jeuet. Tapi nyan lagèe meunyoe leubeh daripada lhèe, baru jeuet tapi. Keempat. Meunyoe 'oh lhèe nyan milék jih. Peumana milék jih? Adak di sigi jak, awai jak, maté jih. Maté malam nyan. Woe keudéh. Zakeuet nyan woe kuat, woe keudéh. Sebab bukan bukan bak mualaf, bak ureueng laén lagèe nyan cit. Bak mualaf nyang biasa ni. Dia bak ureueng laén ni, di udai. Ureueng laén lagèe nyan cit tu. Miseue lam gampông nyan cuma cit na lhèe-lhèe droe nyang tiep-tiep seunéh. Lhèe-lhèe droe nyang tiep-tiep seunéh. Geukheun muayyan. Nyan mustahik di muayyan nyang keuneuk kita. Ka muayyan. Watèe zuhud budu istilah nyata jok boh padé, nyang meusti nyang mungken leuloh lé nyang ka keu boh padé. Ka manik dalam. Nyan watèe nyan laju dimiliki zakeuet lé si mustahik lé ureueng nyang hak teuma zakeuet bunoe. Makna jih hana meupeungaroh keu ureueng laén watèe tabagi. Hana meupeungaroh maté jih watèe tabagi. Meunyoe maté jih watèe tabagi, teutab jok watèe jih. Oh, watèe jih kaya, kaya pih jok. Tabagi cok zakat lé ureueng nyan, kai cok zakeuet lé, cok zakat bak ayah nyang gasien. Ataupun bak ureueng nyang jadi. Nyang keempat, nyang malam. Nyang keupeuet, nyang keulimong, gharim. Ibnu Sabil, kaf nyang tu, dengan gharim. Nyang keulimong, ya. Gharim nyan na dua macam. Nyang peugah lhèe macam. Jeuet, jeuet. Peugah lhèe, jeuet, peugah dua, jeuet, guru pikir rukun seumayang. 17 na nyang lhèe dah. Laén-laén dia. Rukun seumayang kan? Rukun lhèe dah, rukun tujoh dah. Madinah kan, belum sampai kan? Ya, benar sih. Gharim nyang pertama, jimutang keudroe. Nyang kon keu maksiat, nyang kon keu maksiatan. Jimutang keu maksiatan, hana gadoh. Utang cit, utang keu sape, utang keu apa, nyan hana gadoh. Mutang nyang keu beukuhat. Lagèe jibri nafakah keuluwarga nyang péng, jipeuubat keuluwarga nyang péng, mutang. Ka keudong ka. Watèe suluhi budu istilah, hana budu istilah, hase cok. Boh padé, biji-bijian. Ka nyata ka jroh, mana ka nyata ka jroh, ka nyata hai pajoh lé geutanyoe. Ka teuboh. Ka hana lé meuzakat. Na ureueng gasien nyan, sampai watèe bagi gobnyan hana geubagi lom, hana geubagi lom, hana peurintah geubagi lom. Nyan geujok keu ureueng gasien, nyan gharim tu. Ha, geujok ureueng utang nyan, geujok utang. Tapi, meunyoe sép meuteunang nyan, gitu, gobnyan padum bahagian hak gharim, watèe lheueh bagi ka miskin-miskin, saboh seunéh, saboh bagoe gharim nyan, meurumpok 10 uca, gobnyan na utang 12 uca, geujok dulu. Geujok 10 uca jih. Jadi, makna jih, keu ureueng nyang mutang, hana geuteuka utang keu seunéh nyang laén. Teutapi, meunyoe amé bunoe, geuteuka keu seunéh nyang laén, nyang penting. Itu dia yang klik. Dah utang gadoh lé. Nyang keudua, gharim untuk geupeudamé ureueng. Untuk geupeudamé ureueng. Meunyoe gharim untuk geupeudamé ureueng, nyan, nyoe jicok bak seunéh gharimin walau deungon kaya. Walau ureueng nyan ka. Meunyoe geumutang untuk pribadi droe nyang kon untuk masjid, nyoe han jeuet cok meunyoe kaya. Jeuet cok bak gharimin meunyoe apabila gobnyan hana lé aneuk geubayeue. Ka beda, nyang beda dua. Mai geulai toh. Ureueng gharim keudroe geuh nyang kon keu masjid, bila gobnyan geumutang keu dayah, keu teungku, mutang keu dayah. Kon masjid cit. Nyan nyang na khilaf ulama lom. Ya, meunyoe mutang keu dayah, na ureueng peugah jeuet cok walau kaya. Na ureueng peugah. Tapi nyang huköm dasar nyoe lagèe nyan. Nyang jeuet ureueng bagi lhèe, lhèe po gharimin nyan. Geumutang di gobnyan keu pribadi. Hai mutang keunan droe. Óh lheueh nyan, peugah dayah, peugah biléng, peugah meuseujid, peugah nyan. Nyan jeuet cok. Na ureueng peugah, jeuet cok walau kaya, teumasok dalam kitab Fathul Muin. Cuma nyang huköm dasar droe hana rhot. Cok gobnyan cit meunyoe hana bayeue, baru cok. Sabab teumasok ureueng mutang keu droe kon keu masjid. Sabab peugah dayah kon keu masjid cit. Jadi watèe keu nyang kon keu masjid, roh nyang masalah ammah, roh nyang kepentingan pribadi. Maka di sinoe keuh na ureueng bagi lhèe. Jadi tacok keusimpulan, meunyoe geumutang untuk peudamé, peudamé GAM RI, ha, nyan jeuet cok bak dayah. Ataupun peudamé-peudamé ureueng gampông ka ini meutak-tak hana tahu, hana tahu beulale gara-gara utang. Utang nyan ka bayeue ju. Mak tadi ka mantong di sinoe teubongkar. Utang laén bayeue ju. Nyan geumeudoa, geumeuutang untuk peudong pembunuhan, peudamé, terjadi pembunuhan. Nyan jeuet cok bak hasil hana khilaf, jeuet cok bak hak gharimin, walau macam ka kaya hana khilaf. Óh lheueh nyoe mutang keudroe cit, han jeuet cok bak gharimin hana khilaf. Nyoe mutang, tapi tapeugah masalah, nyan nyang khilaf. Nyan keukeputusan, nyan keukeputusan hak gharimin. Kemudian, zakeuet ho tasalurkan. Pakriban nyang keu nakal zakeuet, peue nakal zakeuet, zakeuet boh akal, nakal nyoe boh akal dari kota. Tapi dah hukum zakeuet nakal zakeuet, zakeuet boh akal. Nakal dalam bahasa Arab makna jih pina. Hana tajok bak pat nyang geuteubiet zakeuet. Ya. Nyoe keumbali lam penjelasan bunoe nyang lôn peugah. Keucuali amil, keucuali ureueng nyang keureuja. Meunyoe ureueng nyang keureuja, nyoe jiistihkak zakeuet, beurhak jiteurimong zakeuet deungon jeuet keureuja. Nyan ka jeulaih, ka jeulaih. Watèe nyan jibeurhak. Watèe nyan jikeureuja, watèe nyan beurhak teurimong. Meunyoe mustahik laén, beurhak jiteurimong zakeuet, beurhak jiteurimong zakeuet, nyoe meunurot keujadian mustahik. Bila mustahik nyang muayyan, lagèe lôn peugah bunoe, nyan beurhak watèe wujub, watèe wajéb zakeuet. Meunyoe zakeuet fitrah malam uroe raya, meunyoe mugreb uroe raya. Nyan watèe nyan, geukalon kaya, berarti watèe nyan kalon. Nyan, meunyoe muayyan, meunyoe muayyan, berarti malam nyan jih geuteurimong laju. Meunyoe bak zakeuet padé, ba'da buruji silah. Lheueh nyata jroh boh padé, hana jroh padé, hana lé. Hana lé istidad, ka kri. Istidad ka mantong, hana lé mantong. Nyan watèe nyan gobnyan na gampông, nyan ka milék gobnyan di rumoh. Ya. Nyang keudua, bila mustahik nyan hana teurasa. Ramé leubeh daripada lhèe. Mana leubeh daripada lhèe dalam buku ini. Nyoe geumustahik di gobnyan zakeuet watèe bagi. Watèe bagi zakeuet. Maka bila watèe bagi zakeuet, trok ureueng nyang hana watèe keuboh. Gobnyan teumasok mustahik cit, tapi bila geubagi keu gobnyan, bila rab keu gobnyan. Sabab pakon peugah, meunyoe hana teubatas ureueng teurimong zakeuet, nyoe watèe geubi zakeuet lé Teungku Imum, bila sép harta wajéb bagi mandum jih. Nyan ka saban deungon nyoe, meunyoe sép harta wajéb bagi mandum jih. Ha. Meunyoe hana sép harta, apa nyang geupiléh? Sikureueng-kureueng lhèe droe. Nyang pilihan nyan nyang Teungku Imum. Maka pajan beurhak gobnyan teurimong zakeuet, watèe lheueh bagi. Hana pajan watèe lheueh bagi, watèe lheueh buka. Nyoe keu Teungku Pulang. Nyoe keu Teungku Pulen. Nyoe keu Teungku Pulen. Nyoe keu Teungku Pulen. Kita malah nak malah. Ini malah. Berarti malah nak. Hana mungkin, hana mesti teurimong umat mandum biji. Beda sedap. Awak teurimong watèe bagi. Di mahala perasa. Mahala sifat. Jadi watèe geubagi lé imum, nyan baru hak geuteurimong lé ureueng nyang keunong bagi. Atau nyang bagi, nyang nyan. Nampak? Meunyoe teubatas ureueng teurimong, lagèe geuyue dan sép harta, dan sép harta. Meunyoe teubatas dan sép harta, meunyoe hana teubatas, sép harta ka bagi. Itu na cit keu ureueng leubeh daripada lhèe, daripada lhèe leubeh. Itu terus. Tetapi harta untuk geujok di muda saya belum menjadi untuk harga nyan. Untuk siumu udép, kita geubagi, zakat geubagi untuk siumu udép untuk baju. Padum banyak umu 10 thôn, nah, 10 thôn tu, nah, 10 thôn padum, nah, 10 thôn 3 juta, tapi 300 juta. Jok zakat kada pada 300 juta, nah, nyang udép siumu. Nah, nyoe sép lagèe nyang bayeue mandum, lagèe bunoe cit. Lagèe bunoe. Mustaq. Istiqaq ti watèe ujung. Watèe keucek keutat. Jadi dalam arti, di imum hana geupiléh-piléh bagi nyan. Nyoe sép zakat hana geupiléh-piléh. Kamoe, sép zakat hana geupiléh-piléh. Sép zakat tajok ureueng nyang mustahik. Kadar tajok siumu udép. Untuk tiep-tiep ureueng nyang beurhak. Na sitoe droe nyang beurhak gampông nyan. Tapi sép tajok zakat, nam siribèe meucak zakat tanyoe gampông nyan. Nyan barô nyang geumustahak aju watèe beudui silap, watèe keu padé. Cuma nyang keubanyakan dari tanyoe teungku, hana sép, maka dimiliki lé mustahik watèe geubagi lé teungku. Itu lé nan teungku imum geujok keu po, nyoe keu teungku. Nyan ka beurhak. Nyoe keu teungku, nyan ka beurhak. Jadi, peue makna beurhak? Bila gobnyan geujak bak gob jih, hak gob, hak gobnyan. Keempat, diistihqaq zakat lé nyang kon amel watèe wajéb zakat. Meunyoe sép zakat tabagi mandum-mandum. Ataupun hana sép zakat, tetapi mustahik jih teubatas lhèe droe. Lhèe droe yue. Sabab hanjeuet kureueng dari lhèe droe. Sabab hanjeuet kureueng leubeh, hanjeuet kureueng dari lhèe droe. Meusti lhèe droe nyang wajéb geubri. Meunyoe apabila hana sép zakat. Jadi, meunyoe teubatas lhèe droe ataupun ramé mustahik tapi sép harta nyang dimiliki watèe wajéb. Meunyoe kon lagèe nyan dimiliki watèe geubagi lé teungku, watèe geubagi lé teungku imum. Cuma dina tajok zakat deungon ka bunoe. Meunyoe leupah nyang muktamad, kadar ék geupajoh siumu udép. Nyan nyang keu sép. Cuma meunyoe han ék teutujoh kadar siumu udép dina. Ubé-ubé sép, zakat geutanyoe ka kalon, padum mustahik. Mungkin ilmu peureulèe geupeulajari padum droe mustahik zakat lam gampông nyan, padum droe ureueng nyang hak teurimong zakat lam gampông nyan, nyang fakir padum droe, nyang miskin padum droe. Meunyoe nyang garim bangunan keu ubé utang, hana payah keu Mangat geutanyoe padum utang, ubé utang, ubé utang. Untuk ubé Ibnu Sabil ubé koyak jalan, ubé koyak jalan nyang manjai jih. Nah, nyoe fakir nyang payah. Tiga nyan na keluarga kadang geutanyoe nyang meutuka sekian. Na ureueng nyang meutuka sekian. Jika hana saban Tuhan. Maka bila han ék tabagi siumu udép, tabagi uyuem nyan. Tabagi 5 thôn lé, han ék jih, 5 thôn han ék jih. Han ék thôn, thôn nyan, 2 buleuen, han ék thôn sibuleuen. Cuma na geupeugah lam kitab, bèk tapeukureueng zakat daripada kadar siteungoh dirham. Siteungoh dirham nyan, siteungoh dirham, bèk tapeukureueng zakat, tabagi keu sidroe ureueng kadar siteungoh dirham, 1/4 dirham. Siteungoh dirham nyan meunyoe takot ngon mu, nyoe ukur lôn, ukur ureueng nyang ka ahli bagian ukur péng laén. Sekitar 150 ribèe. Sabab 1 dirham itu, meunyoe geupeugah lam kitab, 200 dirham satu 200 dua banyak mu. Ini benar, 200 dua banyak mu. Kita pun perlu 20 miskal. 20 miskal, ukur 200 dua banyak. Jadi, 200 dirham satu 200 dua banyak mu. Jadi, kira-kira kita dah 56, 56. Kita kurang. Jadi, nyang bri modal biasa ni, agak kurang daripada itu, ha. Itu hari. Nah, yang itu dia ada. Eh? Cuma peugah dikit hana, kadang kita liur peuket. Tapi meunyo takalon fakir lagèe nyang peugah bunoe, kan hana lé fakir. Watèe takalon miskin nyang peugah bunoe, kan hana lé miskin. Takalon harta gitu. Bèk takalon nyang, takalon nyang jak keu tangen, harta tak buku, buku harta. Dia tak buka bak dua kali mudit ni. Yang beda banyak ureueng kaya tu. Ha, nyang keunan. Jadi, geuboh di umu udép keupadum, supaya peugah, dan jokon ada kasih meunan. Di dalam kabeh ureueng ini. Jadi, untuk peurada kita nak, bèk kita ada apa ni, bèk na. Kiban. Dia ada kena biu. Pendapat yang muktamad, dikira si udép, dikira si udép, pendapat yang kira-kira kebutuhan etika. Cuma meunyoe hanté perlu. Ka keubalai nyan, nyan meusé, ikot-ikot, nyan, ikot-ikot, ikot-ikot. Man padum kira? Nyan. Oh, sép limong uroe. Limong uroe sép. Limong uroe pajoh. Nyan geupajoh 100 ribèe uroe. Nyang na sakét beda bagi mandum-mandum ureueng nyang fakir nyan, rhot 500 ribèe sapo. Berarti ka limong uroe nyan. Nyan dikala ureueng nyang keubutuhan. Ureueng nyang keubutuhan. 100 ribèe limong uroe, ribèe. Jadi, alèh, ribèe. Nam alèh. Jadi, nam terus, terus. Tiada 50 ribèe. Tiada 50 ribèe. Keubutuhan juga nyan, tiep uroe, tiep uroe, 100 ribèe. Berarti meunyoe limong uroe pih jak. Limong uroe 500 ribèe. Meunyoe tabagi keu sakét, meunyoe tabagi keu breueh, padum ada, meunyoe tabagi keu padé, padum ada tak? 500 ribèe. Yo, yo, padé jinoe. Dua kali, ya? Limong kali. Ah, limong kali. Berarti nyang keubutuhan 100 ribèe siuroe, tajok limong kali, limong siuroe. Meunyoe keubutuhan 200 ribèe siuroe, tajok 1 jam. Nyan geutanyoe ureueng. Jadi padum geutanyoe ureueng, ureueng. Jadi nyang na hok itong padé. Ha? Ka itong padé nyan ka keuh tacok tabagi ubena ureueng lam gampông. Padahai watèe takira ureueng nyan hana lé geuhak meusaé lah, takheun kon lé gasien, kon lé fakir, kon lé miskin, bahkan ka kaya. Jadi le ureueng nyang harta geuh na, cuma gobnyan, ha, harta keudroe, baik ibu keudroe, kampung lé, ibu keudroe nyan. Jinoe nyang geupajoh gobnyan ka tai kèe-kèe keudroe. Tapi tak ngerti. Ha? Ngerti bagi pajoh. Padahai meunyoe keudroe harta jih dua goe mudép, he. Nyan, nyan hana teurimong zakeuet kaya. Ha, keempat, kan? Oh, nyan meunan cit umu ka trok keu 10 thon. Cuma tinggai umu udép 23 thon. Meunyoe kira na harta geuh mandum, meunyoe bloe sép pajoh 23 thon ngon aneuk peurumoh, nyan pun nyan ka, nyan kaya. Apalagi ureueng umu 63 thon. Lagi kadang na i rumoh pajoh 3 thon tu. Bèk takheun na harta lagèe nyan, meupeubloe peuduek UBKA kadang, meupeubloe nyan pajoh 3 thon na pun pajoh. Nyan ka kaya ureueng lagèe nyan. Hana teurimong bak takheun. Maka meunan keuneuk peugah salah satu zakeuet bunoe. Jadi meunyoe sép keubutuhan limong uroe nyoe, bèk tabi zakeuet lé geutanyoe, jadi ureueng nyoe dua nalé, dua nalé sabe mandum. Kadang ureueng nyoe limong di rumoh. Dua nalé sijeuem pajoh. Di ureueng nyoe dua nalé tu dah ka pajoh nyan hana kheun meurata tu. Dia kheun meurata, takira bak peuet ureueng lam rumoh. Nyoe teungku A, na aneuk nyang ubit mantong, nyang gohlom balek, lhèe droe. Peurumoh geuh sidroe. Padum siuroe bèk pajoh. Meunyoe keu limong uroe padum, nyang inan dan satu. Na ureueng ka balek tu. Mantong tinggai di rumoh ureueng, ureueng chik nyan bèk tabileung keu ureueng chik keunoe. Tabileung lé sidroe. Contoh, saboh rumoh na limong. Dua droe nyoe ka balek. Sidroe hana. Dua droe hana. Ha. Peurumoh geusidroe. Nyan nyang ka bineung hak gobnyan adalah peurumoh, aneuk keudua droe, óh lheueh nyan droe geusidroe. Padub babeh geupajoh siuroe, padub uroe, padub droe taneuk bi, padub uroe taneuk bi, keu taneuk keu limong uroe, nyan keunan tajok gobnyan. Aneuk dua droe teuk, maté-maté droe jijok. Han jijok keu gob, han jijok gobnyan. Nyoe mantong geutin. Saban gobnyan walau ipajoh bu bak mak, walau ipajoh bu bak ayah, ya, hana wajéb lé geujok bu keunan. Kalau ada kaba, abayah, kecuali baleh lumpuh dah. Baleh lumpuh. Ureueng ka baleh ka lumpuh. Nyan turot keudeh bak ureueng chik, bak ureueng chik. Jadi lam arti yang ini jadi maka itu hanya, kan hanya nanti tahitung ureueng chik tu. Berarti itu ureueng chik. Yang wajib pemilihan ni, anak gitu. Wajib mukti kita pakai tadi. Hana mukti sama sekali, ci geupeumaja bak nafakah ureueng chik. Ha, jadi hana tajok, kan ini hana tajok. Keu ureueng baleh di satu. Walaupun hana sakét badan, keudua-dua ureueng chik, chik nyan buku. Tapi bèk kira keu ureueng chik, ureueng nyan. Di keempat berapa? Lima. Dua, droe sidroe, peurumoh sidroe, aneuk lhèe. Ha? Sidroe baleh, dua droe hana baleh. Nyang hana baleh, akan lheueh keubeutuhan nyan, jok keu ureueng chik. Tapi keubeutuhan ureueng nyan, keu aneuk, keu peurumoh, kalah jinoe lam siuroe, maka limong uroe jinoe. Jok lam limong uroe baleh. Aneuk keu sidroe nyang ka baleh, jok keu laén. Bèk tapeukira kan keudeh bak ureueng chik. Nyang beda. Nyoe ka baleh, jok di nama droe. Ji sidroe, uroe, uroe sidroe. Limong uroe, limong uroe. Nyoe tajép keudeh, keudeh mana deh, keunan deh beda. Nyan bak salah satu lagi keu ureueng fakir. Meunan cit ureueng miskin. Keupeue dipeubeda ureueng fakir ngon ureueng miskin? Sabab meunyoe ureueng nyang han sép péng singoh daripada keubeutuhan, kadang-kadang mita lam gampông. Lam gampông cuma sidroe ataupun nyan. Jadi, harta bunoe saboh sinèh, 10 bicak, harta nyoe 10, sibicak saboh. Ureueng laén bunoe, saboh sinèh lé saboh. Ya. Jadi, nyang keuji keuhan cit tapeudapeuet fakir ngon miskin. Jadi, nyang óh lheueh nyan, lôn peugah masalah mustahik ureueng teurimong zakeuet, hak gharim, hak amil, dan hak miskin. Kemudian nyang kheun akal zakeuet. Nyang kheun akal pinah zakeuet. Makna pinah zakeuet kan tajok keu ureueng nyang na watèe jroh boh padé. Kan keu ureueng nyan tajok. Walau gobnyan di luwa gampông. Contoh, na aneuk miet tanyoe. Watèe geuyue keumiet tulông lé yah gampông, lé gampông. Lé gampông, geuyue tulông. Dari boh padé beurangkat sampai ka gèt tajép ka jih boh padé. Gohlom bèk muka, umpang bèk muka, iwoe. Iwoe lom dayah jak beuet. Ha. Iwoe lom dayah jak beuet. Kemudian, watèe ka bagi zakeuet nyan jih kira mujahid. Hana nakal zakeuet, tajok keudeh, gohlom kira lambak nakal dah. Gohlom kira lambak nakal zakeuet. Nyan, sabab jih na watèe wajéb peunoh na jih sinan. Jadi, mantong jih jitông keu mustahik. Jadi, bagi keu jih zakeuet, hana kira nyan bab pinah zakeuet. Seubalek jih, ya. Ini idéh nyang beurangkat. Ada ya idéh zaman nyan, ataupun idéh lawan. Trôh woe zakeuet, trôh keunoe. Nyan meunyoe mustahik hana muayyan lagèe bunoe, jeuet cit tabagi keu jih. Hana kira nakal cit. Tapi meunyoe mustahik hana muayyan. Meunyoe mustahik hana muayyan, itu lagèe jih. Kita menjadi berita ini macam-macam. Nakal zakeuet berarti tajok zakeuet keu ureueng nyang di luwa batah gampông. Gampông nyang that meusti gampông nyang saboh keumasjidan Jumat. Makna jih, di teumpat nyang watèe tajak meurantau jeuet takasar seumayang, nyang watèe tajak meurantau jeuet tajamak seumayang, nyan bak teumpat nyan, nyan ka keuh nakal zakeuet. Meunyoe idong saboh masjid na padub boh gampông, Bak gampông, bak gampông, masjid, bak gampông. Nyoe neujak u Banda Aceh. Mulai kata peumayang, Pak, dia lewat gampông nyang mau keunoe. Nyoe keunan. Ha. Ada nyoe, ka trok wali putih dia. Nyan kita pinah sakét keudeh nyang keunan. Mana tapinah sakét keudeh, tajok ureueng nyang watèe wajéb na idéh. Nyang watèe wajéb na idéh. Dan na geujak keunoe watèe ka bagi. Meunyoe geujak keunoe watèe ka bagi ureueng nyan, nyoe meunurot pendapat nyang dikira nyan hana kira nakal dah, hana kira nakal dah. Nyang online geujak pergi lagi. Kena gurèe. Masalah zakeuet. Kemudian, masalah nakal zakeuet. Kemudian, ka sampôh di dalam tadi, zakeuet jubé utri.